Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba, masat 26 dap dung ginra na, gasat poi matut manoi byin nga ai, Sezin mayan hta July 19 ya jahpawt, hkying 5 aten daram hta, Myen Hpyen Gumshem Dap a jet nbungli langai bawm wa jahkrat bun ai lam nga ai. Dai shani hkying 1 aten daram hta Sezin kaw Myen Hpyen Gumshem Dap a helicopter langai hpyen n-gun hte hpyen lang rung rai, machyu pala ni wa jahkrat ai sha n-ga, jet nbungli langai gaw lai wa sai shani, gasat poi laja lana byin ai Sezin makau grup yin ni hkan, num daw kalang bai wa gap gasat kau da ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn Sezin ginra de htu shatut chyinglau shang wa ai majaw, lai wa sai lahkawng masum ya kaw nna KIA hpyen dap hte gasat poi laja lana byin nga ai hta, Myen Hpyen Gumshem Dap maga si hkala hkrum ai lam law wa ai majaw, Myen Hpyen Gumshem Dap ni jet nbungli ni du hkra jai lang let, htim gasat wa ai re hpe shawng lam na lit nga ai salang langai kaw na chye lu ai. KIA masat 5 dap ba, masat 3 dap dung ginra, Nangzaw Yang grup yin hta mung July 19 ya shana daw hta, Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 58 ni kawn 120 mama ngu maram lu ai laknak kaba hte gap bang ai lam nga ai rai nna, Wahtau Bum, Byin Bu Kawng dap ni mung, shanhte a dap makau grup yin de 60 mama ngu maram lu ai laknak ni, shinggrup gap nga ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw ndai laman, KIA masat 2 dap ba, masat 5 dap ba, masat 9 dap ba ginra ni hta laklai ai hku hpyen n-gun jat ai lam, hpyen shamu shamawt ai lam nga ai sha n-ga, KIA shawng lam post ni hpe du hkra sa htim gap gasat wa ai majaw, gasat poi ni matut manoi byin nga ai re.